Je suis dans la joie, une joie immense. Je suis dans l'allégresse, car mon Dieu m'a libéré. Pour montrer l'amour que nous porte Dieu, Jésus se compare à un berger, à un bon berger qui protège ses brebis du danger, du mal, du loup qui parfois vient habiter nos cœurs, nos pensées et nos actes. Par le baptême que nous avons reçu, nous sommes enfants de Dieu. Nous sommes comme des brebis dont le berger prend soin. Mais quelle relation avons-nous avec ce berger, avec notre berger, le Christ ? Nous sommes fidèles et confiants. Suivons-nous le chemin sur lequel nous entraîne Jésus, notre pasteur? Ou bien parcourons-nous volontairement des chemins parfois dangereux dont il vient nous sauver? Voire, sommes-nous en dehors de tout chemin, égarés et perdus par notre égoïsme, par notre volonté? Oui, nous sommes bien libres de suivre le Christ ou de ne pas le suivre. Être des brebis ne signifie pas que nous sommes des moutons dans un enclos avec une laisse et une muselière. Mais ce berger, le Christ, est tellement bon qu'il veut que toutes les brebis viennent à lui, même celles qui paraissent parfois loin, même et surtout celles qui se sentent peut-être pas dignes de lui. Le berger, le bon berger, Jésus, sera toujours là pour nous attendre et nous accueillir, tels que nous sommes, avec nos forces et nos faiblesses, avec ce qui est beau dans nos vies, comme peut-être ce qui est plus sombre. Le berger est toujours là, à la porte de la bergerie, à la porte de notre cœur. Viens, Jésus, encore plus dans ma vie, pour que je connaisse la joie et le bonheur des prés d'herbes fraîches, comme dit le psaume. Ces prés d'herbes fraîches, c'est la joie, le bonheur des brebis. Et pour nous, hommes et femmes, jeunes et moins jeunes, ce bonheur est en nous. Parce que le bonheur, c'est la vie avec Dieu. Nous sommes créés à son image et à sa ressemblance. Le bonheur est en nous, et c'est nous qui choisissons de vivre nos journées, le temps présent, avec optimisme et dans la joie, comme c'est également nous qui nous laissons gagner, souvent inutilement, par l'inquiétude qui amène des pensées négatives. Le bonheur est bien en nous. Le bonheur et non pas la chance, ce n'est pas la même chose. Nous n'avons pas de prise sur la chance, cette partie d'imprévu, bienvenue ou malvenue de nos vies. Quant au bonheur, nous avons prise sur lui, notre volonté de voir la vie de manière positive, avec un pasteur bienveillant à nos côtés, le Christ. Alors, malgré des conditions particulières de nos vies, depuis maintenant presque 2 mois, je vous propose cette semaine d'ouvrir nos portes et nos fenêtres au bonheur. Non pas pour qu'il puisse entrer en nous, mais pour qu'il puisse, sortant de nous, rendre les autres plus heureux. N'attendons pas la fin prochaine du confinement pour être heureux, seuls ou en famille. Soyons heureux par le partage, les intentions de prière, les prises de nouvelles de nos proches. Partageons la joie du bon pasteur veillant sur chacune de ses brebis. Le bonheur est en nous, le Christ ressuscité, bon pasteur de nos vies, est à nos côtés pour nous soutenir dans les moments de peine comme de joie. Jésus, berger de ma vie, conduis-moi sur tes prés d'herbes fraîches, que par ma joie, je sache rendre les autres plus heureux. Amen.
Je ne sais pas si vous avez bien écouté la dernière phrase de ce qu'a dit Jérôme. Jésus, berger de ma vie, que par ma joie, je rende les autres plus heureux. Ça vous parle, cette phrase? Peut-être que nous pourrions la dire ensemble sous forme de prière ce matin. Jésus, berger de ma vie, que par ma joie, je rende les autres plus heureux. Jésus, berger de ma vie, que par ma joie, je rende les autres plus heureux. Et maintenant, prenez un stylo et notez-la pour mieux vous en souvenir cette semaine. Laissez cette phrase bien visible dans votre lieu de vie. Ce sera votre premier défi. Et bien entendu, un deuxième défi. Pourquoi ne pas aller jusqu'à imiter Jésus, notre bon berger, et être des bons bergers les uns pour les autres, en prenant soin les uns des autres? Prêt à relever le deuxième défi? Alors je vous dis bon dimanche et à la semaine prochaine. Seigneur Dieu créateur, je te remercie pour le ciel et la terre remplis de tes bienfaits, les champs et les rivières, les arbres et les forêts, les nuages et le vent et la lune et le soleil, et les êtres vivants, toutes tes merveilles, pour la beauté de ta création. Ton image, des larmes dans mes yeux, recrée-moi chaque jour, remplis-moi d'amour. Si j'abîme ta création, je te demande pardon. Toi, mon Dieu, tu me donnes la vie, tu me fais à ton image. Moi, ton enfant, du même à l'infini, tu nous fais créateurs. Tu sauves ta création, ton souffle créateur nous met en communion. Je laisse de côté tous mes vieux vêtements, je veux m'habiller de sa lumière maintenant. Tu fais renaître ta création, je chante ton nom. Moi mon Dieu, tu me donnes la vie, tu me fais à ton image. Je suis dans la joie, une joie immense, je suis